Шупашкарта Европӑри чи ӑста кӗрешӳҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта чемпионсен эри ятлӑ ӑмӑрту иртрӗ. Халиччен кун пек тупӑшу пирӗн патра пулман. Кикбоксинг, ушу-санда, муатай ӑмӑртура тупӑшун тӗрлӗ стильпе паллашма май пулчӗ. Константин Тришина чылайӑшӗ танк ятпа пӗлет. Европа тата тӗнче чемпионӗ 11 ҫапӑҫу ирттернӗ. Вӗсенчен пӗринче ҫеҫ выляса янӑ. Хальхинче Украина спортсменне хирӗҫ ринга Шупашкар каччи Алексей Иванов тухрӗ. Вӑл вара хирӗҫ тӑма вӑй ҫитерчӗ пулин те опытлӑ спортсмена ҫӗнтереймерӗ. Тепӗр чӑваш спортсменӗ Алексей Блинов тӑватӑ хут тӗнче чемпионӗпе кӗрешрӗ. Серхио Вильзенӑн 38 ҫӗнтерӳ, Алексейӗн вара саккӑр. Голланди кикбоксерӗпе чӑваш спортсменӗн тупӑшӑвӗ темиҫе ҫеккунтрах вӗҫленчӗ. Европа чемпионӗн титулӗшӗн Раҫҫейпе Литва спортсменӗ ҫапӑҫрӗҫ. Багаудин Абасов пиҫиххие чикӗ леш енне илсе кайма памарӗ, техника нокаучӗпе ҫӗнтерчӗ. Раҫҫей чемпионӗн пиҫиххийӗ вара Дагестан спортсменӗнче. Анчах ҫӗнтерӳпе вӑл май уйӑхӗччен ҫеҫ киленейӗ. Тепӗр икӗ уйӑхран спортсменсем тепӗр хутчен тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ.